enn reyon de delivrans. Seigneur notre Dieu, depoz to parol dan mo leker, grave dan mo leker, dan mo lespri, mon Dieu, conduire par le Saint-Esprit, Seigneur, pou fer lepep konprann seki vreman to le dir zot se swar. E mo pran lotorite dan le nom de Jésus, mo briz tou bann linterdiksion, bann lanpesman, lespri de teneb, lespri de lourder, lespri dansomeye, Seigneur. Mo briz tou sa bann lespri la e mo sas li, mo zet li dan le lieu aride, dans le nom de Jésus-Christ. À toi l'honneur, la gloire, la puissance, dans le nom de ton Fils Jésus-Christ. Amen. Amen. Attention, les mauvais amis poussent à faire le mal. Dan enn lot version, li dir, ne vous y trompez pas, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Donk, se swar, nou pou parl enn tipe e fer atansion pou ki nou les rant dan nou lavi. Fer atansion pou ki nou les rant dan nou lavi. Donk, azordi, kouma nou kone, nou tou pe viv enn moman ki nou kapav dir enn bann moman bien difisil. Li napa kelke soz nouvo ki petet nou pe antann set mo ki dir nou pe viv bann moman difisil, parski laparol de Die li deza deklare ki dan le dernie tan, lavi li pou bien difisil. Nou dan sa bann moman difisil la, sakenn pe fer fas a lasitiasion de zot lavi, sakenn kone kouma li pe amenn so lavi, sakenn ena enn bi dan so lavi. Eski nou ena enn bi dan nou lavi? Sakenn ena enn bi dan so lavi. E sakenn mintnan pou atenn le bi de so lavi, pou atenn labenediksion dan so lavi, sakenn pe fer so sakrifis. Dir sakrifis. Sakenn pe fer sakrifis dan so lavi. Sakenn pe sakrifie so lavi. Sakenn pe viv enn lavi ki pe pler a Die. Sakenn pe koriz so lavi. Sakenn pe met enn lord dan so lavi. Sakenn pe fer atansion a so lavi. Sakenn pe pran prekosion a so lavi. Kifer? Parski ena enn bi. Dir ena enn bi. Enn bi. Le bi ki ena, ena de kiksoz. Premie kiksoz, le bi pou viv lor later, kifer nou sakrifie nou, afin ki nou kapav atenn lapromes, labenediksion Bondie dan nou lavi. Amen. Sakenn ena enn bi, dir sakenn ena enn bi. Donk, sakenn ena enn bi pou atenn lapromes de Die, labenediksion de Die dan so lavi. Deziem kiksoz, deziem bi ki tou le kretien ena, li ena le bi ki vreman Zezi pe retourne tre biento, ki li monte ansam avek le Segner. Deziem bi. Lot bi ki nou ena, sakenn pe fer so zefor pou li grandir dan so lavi spiritiel, pou li trouv lakrwasans dan so lavi spiritiel. Lot pe fer tou sakrifis parski li le konn plis ankor konsernan laparol de Die, li le grandi, li le grandi. Donk, sakenn ena so par ki li pe fer dan so lavi. Kan nou dir so par, vedir sakenn pe fer so zefor pou li atenn le bi dan so lavi. Nou tou nou pe viv enn lavi lor later, parski kifer, zordi nou la, dime nou napa pou la. Zordi nou pou la, dime nou pa pou la. Nou la zordi, parski nou ena enn moman ki Die ena akord nou pou nou viv lor later. Piske nou deza finn soufer, telman nou soufer dan lepese, dan larelizion, dan latradision, dan vreman bann kiksoz ki dimoun finn anbet nou, telman nou soufer, nou soufer, ziska ki enn zour nou trouv enn lalimier finn vinn devan nou, finn frap a nou laport, nou ouver nou laport, sa lalimier la, se Zezi Kris. Amen. Alor, kretien, nou dir, boukou kretien kouma nou, nou dir, piske nou pe viv bann tan, bann dernie tan, dernie moman, bann moman difisil, donk boukou de kretien, nou ena sa dan nou panse, dan nou leker, to kone, e mo pe viv, pa kone komie tan mo pou viv lor later, mo pe viv, eski mo pou resi akonpli tou mo plan? Eski mo resi akonpli. Bel e bien, wi, si Zezi Kris pankor vini, ou persevere ek ou lafwa, ou pou atenn boukou de bonn soz dan ou lavi. Me si Zezi vini, nou pa pou kapav atenn tou seki nou pe atenn dan nou lavi. Donk, tout le personn, nou pe arive, sakenn pe fer so zefor, sakenn pe fer so sakrifis, sakenn ena enn vizion, dir vizion. Vizion. Sakenn ena enn vizion pou so lavi. Sakenn ou le konn plis, ou le grandi plis, ou le aprann plis. Sakenn ou le kone kan mo pas dan enn tanpet, ki solision ena, ki mo bizin servi, ki mo bizin fer. Le problem li existe, difikilte li la, tanpet li la, leprev li la, me osi, nou ena enn sime sorti, sa sime la, se Zezi Kris. Amen. Donk, nou tou pe fer tou lezefor ki nou kapav. Me selman enn kiksoz ki nou bizin kone dan lavi, parfwa ena dimoun, li pa le fer zefor. Parfwa dimoun, li pa le fer zefor. Parfwa dimoun, li pa anvi fer zefor. Parfwa sakrifis ki ou, ou pe peye, kantite ou pe sakrifie ou, petet, mo dir petet, ena lot, li pa le sakrifie li, sa kantite la. Petet kote vizion, plan ki ou ena, pa tou dimoun ki ena lemem plan, lemem dezir, lamem vizion. Lot petet ena enn ti vizion pou mwa zis la, ziska la. Lot petet ena enn plan ki tre, tre kourt pou li. Me lot ena de gran vizion, de gran vizion. Me selman, ena kiksoz ki kretien mintnan, kot nou pe viv azordi, nou bizin fer boukou atansion. Boukou atansion nou bizin fer, e boukou atansion ki fer, parski fode kwa ki nou pa, ekout bien se swar ki nou pou explike, fode kwa ki nou pa ouver nou leker ar tou kalite dimoun. Mo pou explike ki fer. Fode kwa ki nou pa ouver nou leker, nou devwal nou sekre. Fode kwa kretien ki pe pey lepri, ki konn lavaler de lavi, li konn lavaler de laparol, li konn lavaler de lavi eternel, li konn lavaler de sakrifis ki so Bondie fer, li pe pey lepri parski li konn valer lavi de lakretienite. Amen. Mintnan ki ou pe pey lepri, ou pe vreman sakrifie pou enn plan, pou enn benediksion, kan ou trouv mintnan laport de labenediksion pe ouver pou desann dan ou lavi, fode kwa ki ou pa ouver leker ar tou kalite personn. Amen. Parski met dan nou latet, ena kretien for, ena kretien feb, ena kretien ki, nou dir li koumsa, ena kretien petet nou dir ki so lavi, li napa vreman an kominion avek Die. Kifer nou dir, napa devwal lesekre de ou lavi. Vedir, lesekre de nou lavi, vedir, mwa pe priye, mwa pe demann kiksoz, mwa ena enn plan pou fer, zame napa devwal ou plan a ki ke se swa. Mo pou explike kifer sa. Amen, amen, amen. E kifer, parski sela, boukou de kretien finn kogne dan so lavi. Boukou de bann kretien ena bann vizion, ena bann plan bien koumanse, lor lamwatie sime, laport ferme, lobstak vini, lanpesman vini, lamem tou kalite kontrariete vini, me pourtan, pourtan li ti ena sa, li ti ena sa lasirans la, li ti ena sa konviksion la, ki so lapriyer bel e bien inn fini monte, bel e bien so lapriyer pe reponn, so repons pe vini. Enn moman done, ou trouv enn lanpesman nek vinn lor so sime. E pandan ki pe priye, ou pe demann Die, ki mesaz ki pou aport pou to pep? Segner, to pep li aswafe, to pep kontan twa, to pep li fidel anver twa. E Die dir, mintnan, al dir mo pep. Al explik mo pep. Se pou sela ke Labib, kan mo pe prepar sela, Labib fer mwa konviksion, samem ki Die dir koumsa, ena boukou dapele, boukou pou ena. Me sa kalifikasion la, Sa eli la, Labib dir, ena pe, tre pe ki pou et bann eli. Tre pe pou et bann kretien ki pou et seleksione. Pou ena boukou pou vinn ver Die, boukou pou vinn ver laparol, me tre pe pou arive, pou mars, pou reste, pou viv, pou demer dan laparol. Tre pe. Tre pe pou fer Bondie plezir. Tre pe Bondie pou pran plezir avek li. Pe konpran se swar? Nou pou fer, me sela nou pou al trouve kifer kan ena enn sekre, kan nou pe priye pou enn kiksoz, gard li sekre. Dir, gard sekre. Gard li sekre. Gard li sekre. Parski lediab, lediab so plan, se kas tou nou vizion, kas tou nou lapriyer, kas tou nou demann. Si nek li, okenn lapriyer kretien pa mont lao. Si nek li mem. Parski li anvi trouv nou touletan dan soufrans, trouv nou dan defet, li anvi trouv nou touletan dan bann difikilte. Se pou sa ki nou dir, le sakrifis ki tou bann kretien pe fer, boukou kretien nou fer, kifer nou fer bann sakrifis, parski nou anvi viv ere dan nou lavi. Pa tann zot? Nou anvi enn lavi ere lor sa later la. Nou anvi viv enn lavi ki anpe, ki anpe. Nou anvi viv dan lape, nou. Nou anvi viv dan lazwa, nou. Nou anvi viv dan larmoni, nou. Nou anvi viv dan lapromes de la benediksion de Die. Lapromes ki Bondie finn fer dan laparol, se pou nou, setadir pou nou sa. Se pou nou sa bann promes la. Piske nou trouv bann promes la extra bon, extra zoli, extra merveye, me kisannla ki pena dezir pou sa promes la akonpli dan so lavi? Nou tou nou ena sa dezir la. Nou tou nou kontan. Me pou atenn sa benediksion, sa promes la, pou atenn sa bann mervey la, me nou ena parfwa boukou de sakrifis a fer. Boukou de soz a delese, boukou de soz a relase, boukou de soz nou tourn ledo, nou ale, boukou de plas nou gard lesilans. Kifer? Parski nou le ki Bondie, li kanaliz so lasours de benediksion dan nou lavi. Se sa mo dezir. Pou mwa, personelman, sa mem mo dezir, mwa. Amen. Sakenn ena enn dezir. Mwa, mo dezir pou mwa, kan mo lapriyer, mo dir, Bondie, donn mwa tou soz, lor, larzan, tou soz. Mintnan, dan sa laz la, stop, mo pa le nanye. Me dan sa laz la, Segner, seki mo atann toulezour, mo viv enn bonn sante spiritiel e enn bonn sante fizik, Segner. Amen, amen. Se sa ki mo demann Die. Donn mwa sa lafors, donn mwa sa kouraz, donn mwa bonn sante la. Donn mwa lasante bon, Segner, mo zenou pou kabose devan twa. Amen, amen, amen. Donn mwa lasante bon, Segner, mo pou fer to travay, mo pou fer to lev. Kot kapav fer kiksoz lebien, mo pou fer sa, se mo vizion sa. Amen, amen, amen. Sakenn de vou mintnan, sakenn ena so vizion. Nou pou rant dan mesaz, nou pou bien ankadre, nou pou rantre se swar. Donk, se pou sela ki nou dir ke kan nou pe priye, nou pe demann Die kelke soz, li desann, li rant dan mo lavi, la pou mwa, aster mwa, mo ena enn travay bizin fer. Mo bizin konn kouver mo benediksion, mo gard li, mo sekre pou mwa sa. Amen. Amen, amen. Mo pou dir kifer mintnan. Amen, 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 amen. Pou mwa sa, mo'nn pey pri. Dir mo'nn pey pri. Avan mo'nn gagn sa, mo'nn pey boukou pri, mo'nn peye mwa. Mintnan, kan Die donn mwa sa, sa benediksion li vini, li kapav finn vinn enn dan mo lavi, me sa enn benediksion la, li pou ouver kouma enn fler, li pou zet lot bann bouzon fler, pou akonpagn sa benediksion la, li pou atir lot benediksion pou konplet sa demann ki mo'nn fer devan Bondie. Amen. To konpran se swar la? Paret enn tipe tro for. Sa, sava la? Kan nou dir, kan met disik, li atir fourmi. Ou met disik, li atir enn fourmi. Enn fourmi vini de, de vini trwa, trwa vini kat. Ou met disik, li atir dimel. Dimel vini enn, vini de, vini trwa, vini finalman dimel fer nik. Dan enn dimel, dan enn tigit disik, dan enn sot dou, mo pran li koumsa pou konpran se swar, enn dimel li vini. Dan enn dimel li vini, li vinn plizier dimel. Dan plizier dimel, li vinn enn nik, li vinn enn dipin. Sa kout la pa selman ou'nn gagn dimel, ou gagn nik la pou manze, ou gagn dipin la pou manze, ou gagn dimiel ladan, li vinn enn medikaman, li vinn enn protein, li vinn tou pou ou. Vedir enn kiksoz, li amenn lot benediksion. Pe konpran se swar la? Donk, labenediksion de Die, li enn lasenn, sa, li enn lasenn sa. Ena enn lasenn de benediksion ki li kanalize, Die avoy dan nou lavi. Amen, amen. Mo dir koumsa, mo donn enn lide ankor. Fer kouma yer dime, mo pe koumans enn travay, enn ti biznes mo'nn koumanse. Mo'nn priye, ena sakrifis. Dir sakrifis. Mo'nn priye, mo'nn pey pri. Dir mo'nn pey pri. Mo'nn sakrifie mwa, mo'nn pey pri aswar lizour. Mo'nn zene, mo'nn priye, mo'nn vers larm. Laport la inn ouver. Dir laport ouver. Swiv pou zot konpran ki pou dir se swar. Laport la inn ouver. Letan laport la inn ouver mo biznes, mo'nn koumans pran ti kiksoz. Dir ti kiksoz. Sa ti kiksoz la mem, li enn benediksion. Li enn benediksion. Pa ti ena nanye. Li pa ti ena nanye. Enn laport inn ouver. Die donn mwa lintelizans, inn ouver mo lintelizans, dir benediksion sa. Benediksion. Li ouver mo lintelizans, li devwal mo lintelizans, li donn mwa lintelizans, donn mwa sazes, e sa ti kiksoz la. Mintnan sa ti kiksoz la mem, li koumans mintnan beni, li koumans ouver, li koumans grandi, li koumans grandi, li koumans grandi, li koumans miltipliye. Enn biznes vinn de, de vinn trwa, trwa vinn kat. Vedir, li koumans pran benediksion, benediksion li kanalize, li amenn lot benediksion dan sa benediksion. Amen. Se pou sela mintnan nou vinn lor sa topik la. Mintnan, kifer nou bizin konn gard nou benediksion? Kifer nou bizin konn swegn nou benediksion? Kifer nou bizin konn protez nou benediksion? Kifer nou bizin konn ankadre nou benediksion? Kifer? Si li konn vini, me atansion si li konn, Die pa pou pran li. Lediab ki vinn kokin li. Mintnan, kouma li vinn kokin li? Se pou sa ki nou dir, antan ki kretien, nou kone ki grander nou Bondie ete, ki nou Bondie pe fer pou nou, enn kiksoz ki inportan. Sa nou dir, ena plizier kalite personn. Ena dimoun so lafwa li for, enn lot level. Ena dimoun so lafwa li feb. Ena dimoun li pena lafwa. Ena dimoun li vreman li toksike, li toksike dan parol negatif. Mo vinn lor la pou konpran aster. Kifer bizin gard sekre? Kifer zame napa devwal ou benediksion? Kifer bizin konn gard ou benediksion? Kifer bizin konn protez ou benediksion? Kifer bizin konn ankadre ou benediksion? Kifer bizin sel ou benediksion? Dan ki pou sel ou benediksion? Benediksion rantre, benediksion pe grandi, sel ou benediksion. Dan ki pou sel ou benediksion? Ou kontign sel ou benediksion dan lapriyer. Amen. Firamezir pe beni, firamezir, lans bann lapriyer de remersiman anver Bondie. Amen, amen. Pli to pe remersie Bondie, pli lasours la pe koule. Amen. Pli to pe sel benediksion la, pli benediksion la pe vreman, nou dir, li pe miltipliye, li pe krwat, li pe ouver, li pe grandi benediksion la. Donk, se pou sela mintnan ki atansion bizin fer. Se pou sa le tem de se mesaz, se fer atansion pou ki nou les rant dan nou lavi. Ena mintnan ki kiksoz ki enn kretien li bizin fer pou protez so benediksion? Pou protez so benediksion, premierman, li bizin konn gard so benediksion dan sekre. Dir sekre. Ou pey pri. Kan ou pe pey pri, aswar, ou pe met zenou, ou pe plore. Personn pa kone. Wi. Touzour pe dormi, pe ronfle. Kan ou pe zene, ou pa manze, 15 zour, ou rant dan zenn pou sa plan la, pou sa vizion la. Enn semenn, ou rant dan zenn, ou pe priye. Touzour pe manze, bwar. Sakrifis ou ki'nn fer. Sakrifis ou ki'nn fer. Benediksion la pou ou. Pa tann pou ou. Me gard ou benediksion. Mintnan kifer bizin garde, parski lediab, li pou avoy bann personn pou vinn kokin ou benediksion. Mo explike mintnan kouma boukou kretien finn gagn problem, obstak, linterdiksion dan so plan, dan so vizion. La, parfwa, ena kretien, inn aret lor lamwatie vizion mem. Ni kapav bouz adrwat, ni kapav bouz agos. Kot bouze, laport finn ferme. Kot Bondie pe rod fer enn pa ankor pou fer sa benediksion la, fer so krwasans, benediksion la ki nou gagne, li blok la, li aret la mem. Li bloke, enn laport li blok li. Me kouma? Par ki? Se sa ki inportan pou kretien. E premie kiksoz ki nou bizin get bien dan lavi, fer bien atansion. Parey kouma nou dir, kan nou get kom lexanp Samson. Samson ki ti ena enn gran benediksion, ti ena enn gran sekre. Kot so sekre ti trouve? Tou kone bien, bon. Konpran bien se swar, nou pou al rantre la. Kot so sekre ti ete? Kot tou so lafors, li ti pe touy par milie, tou dimoun ti per li. Personn pa ti kapav tous li. Me kan Samson tonbe, e li tonbe, kan li tonbe, Samson pa kone li fini tonbe. Samson finn fini perdi so benediksion, li pa kone li perdi so benediksion. Samson finn perdi lakle de laviktwar, li pa kone lakle de laviktwar fini perdi pou li, li panse li ankor lamem. Se kan li al devwal so sekre avek Dalida. Ti gagn nou, letour Dalida finn fer. Mwa dir bous dimiel. Ti gagn stratezi li servi, pe konpran la? Ouver tipe lintelizans. Ti gagn letour li fer, ti gagn konvink li konvink, ti gagn riz li servi, ti gagn mansonz li servi, ti gagn anbete li anbet li. Ti gagn lide pou gagn li, me lemoman kot li les li sedwir, lemoman kot li al larg so sekre, li al larg so sekre. Kouma li larg so sekre? Bann la inn vini aswar, finn fini koup so seve, inn fini ale. Gramatin, li leve, letan bann la vinn aret li, kote? Hein? Zero, hein? Zero, kote? Lerla bann la, nou konn listwar, kouma sa ete, inn perdi so lizie, et cetera, et cetera. Bann la ansenn li, pran li ale. Se kan li devwal so sekre. E sa enn erer ki boukou kretien parfwa li fer dan so lavi. Devwal ou sekre ki ou pey lepri, e ou sekre enn benediksion sa. Ou sekre, ou benediksion ki ou gagn la, sa enn gras ki Bondie donn ou, parski kan ou pey lepri, Bondie kontan, pran plezir, li donn ou sa benediksion la. Amen. Les mo dir enn kiksoz se swar. Benediksion Bondie pou tou dimoun sa. Amen. Me malerezman, tou dimoun napa atinn benediksion Bondie. Se enn lekretien, kan nou pe partaz mintnan, kan nou pou ouver nou leker, nou devwal nou leker, lamem danze pou kretien. Nou zwenn tou kretien, for, feb, mwin feb, wi, nou ekoute, nou ouver zorey. Nou ekoute, ouver zorey, me napa ouver leker. Labib dir priye pou lezin lezot. Enn dimoun ena problem, rakont ou problem, ou priye pou li. Enn dimoun pe fer difikilte de lavi, li vinn dir ou, ou priye pou li, ou ekout li. Me selman leker napa ouver. Si ou pe beni, benediksion pe desann dan labondans, konn protez ou benediksion, gard li enn sekre dan ou leker. Amen. Parski pou ena bann kalite de personn ki feb dan lafwa, li toksike li, so parol touletan li negatif. Negatif ki fer kretien perdi so benediksion. Negatif, li amenn dout dan ou leker. Negatif, li vinn fer ou dekouraze. Mo pou montre ou enn lexanp, mo pou donn lot lexanp ankor. Parey fer koumadir dime, ou dir pe priye, mo priye pou Die ed mwa, pou beni mwa, mo ranz enn lakaz. Ou fini tir ou plan, ou avoy aprouve, plan fini aprouve. Ki ou dir, lapriyer pe monte, pa pe monte? Non, reponn, reponn. Ou tir plan, ou avoy plan aprouve, ou plan aprouve. Li enn benediksion, li pa enn benediksion? Benediksion. Vedir ou lapriyer pe monte. Ou pe priye, Segner, pou mwa mo bezwin, pou mo bizin materio. Die fer so gras ankor, ou travay marse, ou koumans gagn finans, ou koumans zet blok, zet makadam, zet disab, zet feray, ou koumanse, Ou fini tir ou plank, ou dir, mo pou fer sis lasam, mo met enn leskalie andan, mo pou fini provide pou lao. Ou vizion, dir vizion. Vizion. Mintnan, ou gagn enn kikenn toksike, enn kretien toksike, mo pran li koumsa. Li toksik, li ke avek negatif. Ki pe rant lakaz? Wi, to kone, mo'nn fini zet makadam, de kamion blok, trwa kamion blok pe vini. Bondie pe beni mwa, mo'nn priye. Ser, be, nou zis trwa dimoun, enn gran lakaz, ki pou fer, ser? Toksik. Ou vizion, ou dimann Bondie, ou met ou vizion devan Bondie, Segner, mo le sa, mo le sa. Ou mete, ou sipoze, Die vini pou apre, parski ou pey, ou dir ou pey pri. Die koumans beni ou. Ler Die koumans beni ou, tou kiksoz koumans rant dapre so plan, dir dan so plan. Kiksoz la rantre, Die beni. Mintnan, enn lot video pe rant lakaz. Mwa osi, mo pe ranze do. Mo fer zis lafouy, mo aret lor lafouy. Lot zour, mo apply loan, mo gagn 3 mwa. Tann bien, get erer kretien. 3 mwa mo gagne, mo apply mo loan, mo loan pa ankor approve. Ou kone frer, pa ankor approve. Ale, pou mwa, fini approve, lontan inn approve. Mo gagn sa, enn tel dir pou mwa, mo gagn sa, pa bizin garanti. Mo aste sa, mo aste sa, mo fer sa, sa. Be ser, be, trwa dimoun dan lakaz, sa grander lakaz, ki pou fer? Leskalie, ki pou fer? Ou pe gaspiy larzan, ser. Pa rant lao, ki pou fer? Demin, get pou servi laparol. Demin, Bondie pou vinn, sa pou kit la, pou ale, frer, ser. E to pran loan, twa. Ou pa kone dan leker dimoun la ki ena. Samem nou dir kretien, ou bizin kone ki kalite kretien ou pe frekante. Amen, amen, amen. Tout chrétien ne sont pas des, il y a chrétien et crêpe. Sansire. Ena kretien ek krep. Krep la, li la, li pa pou fer nanye, li pa pou pey pri, li pa pou sakrifie. Zenn de priye kouma fer, li napa pou zene li. Parski so lavi, li dan tam-tam li. Me mintnan, ou al ouver ou leker, ou tir ou sekre, ou al montre ou sekre. Me kan fini rakont li dan so leker, ki pe pase? Koze? Li deza ansegne lor la, frer, ansegne. Ki pe rantre? Me kan li dan zalouzi, li pe priye. Pa bizin fer lapriyer de lam pou ou gagn linterdiksion. So ris leker mem, se n'est pas, nou dir, kouma nou dir sa? Se n'est pas bann zafer sipertision. Se pa sipertision sa. Enn verite, dir verite sa. Verite, hein. E nou dir dan tou reyinyon, seki explik zot bann realite ki nou traverse, nou finn gete, nou aprann. Die permet nou sa. Kretien e kretien, ou tou lot la, bann la dir ris leker. Wi, wi, li existe. Pa inosan, Satan lediab, li rize dan tout sort, li servi. Pa pe koz relizion, pa pe koz sipertision la. Sipertision, kan ou sap sot sou sime, kle, tou, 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 sa sipertision. Sa apel sipertision. Pran sarbon, met lor manze, apel sipertision. Pran piman sek, met divan laport, sipertision. Pran balie, met divan laport, sa sipertision. Si mwa ki ti rann ou servis, li balie ou lakour, tou ya. Sa apel sipertision. Me sannla apel met an gard, dir met an gard. Met an gard. Amen, amen, amen. Pa tou kretien se kretien. E sirtou, ou al zwenn enn kretien dan enn lot patiraz ki pena mem oter, mo pran li koumsa pou konpran, mem kategori de lafwa, mo pran li koumsa. Nou pa siperyer, nou, non, nou tou pe aprann. Amen, amen. Lor lafwa, me parl lor sa lafwa la. Amen, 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 amen. Li pou vini pou dekouraz ou. Depi mont lakaz la, me ki to fer sa la? Lerla tou kretien la koumans, ou tou koumans gagn kontrariete. Me so leker fini reste enn pwa, kouma twa to pe kapav ranze, mwa mo pe kapav ranze. Kouma Bondie pe beni twa, mwa mo pe beni. Lerla li vinn parey kouma Kain ek Abel. Enn beni, enn pa beni. Enn Bondie aksepte, enn Bondie pa aksepte. Enn Bondie, li pran plezir dan so ladim lofrann, dan so ladim, lot pa'nn pran. Toulede frer, toulede mem disan, toulede ena mem zot sakrifis devan Die. Nou tou kretien, nou tou pe priye, nou tou pe fer sakrifis, nou tou sa, nou tou sa, nou tou sa. Komie pou Bondie, komie parmi nou ki Bondie pe pran plezir e lot pa pe pran plezir omilie de nou? Sa ki kone. Sa ki konn leker, ki sonn leker, lerin? Se Die. Die ki konn leker. Se pou sela napa ouver leker ar tou dimoun. Dimoun ki ouver leker, mo explik ou ar ki kalite dimoun ki ouver leker. Ler ou pe ranze port deblo, ou tann lot vini, se vini. Ou kone ser, ou met leskalie andan, ser, mo ankouraz ou. Kan fini mont la, met enn lot leskalie touzour. Provay enn lot leskalie. Kapav demin Bondie beni osi enn lot trwaziem letaz. Amen, amen. Sa ouver leker, dir sa ouver leker. Ou fer enn biznes, ou pe lans enn biznes, ou aste enn kiksoz, ou aste enn terin, ou aste enn lakaz, ou aste enn bungalow, ou aste enn kanpman. Enn kikenn vini dir ou, e ti bon, ou ti azout sa koumsa, ou fer sa koumsa, ou ranz sa koumsa, ou dres sa koumsa. Be nou tou parol pozitif ki pe ankouraz. Vedir li si dan so leker, li kontan ki ou si ou pe beni. Amen. Parski fer, li fini beni. Li fini beni, li anvi trouv so kamarad beni. Me ou al zwenn ek enn dimoun ki pa pe beni, pa pe kapav beni, li pa pe arive beni, e ou pe beni. Ou bizin pans lor la, non? Sa enn leker napa ouver ar tou dimoun. Zorey ouver zorey. Koze, mo ekout twa. Ki to ena enn problem? Wi, mo priye pou twa. To ena enn problem? Mo ed twa. Mo tann twa tou zafer. Me mo leker non. Amen, amen. Sa, li pa ouver sa. Amen. Sa leker la, mo gard li zis pou de kiksoz. Mo leker li ouver zis pou mo Bondie. Amen. Avek mo leker li ouver, dimoun ki so lafwa li gran e so lavi an reg avek. Amen, amen, amen. La, leker napa ouver brit. Enn dimoun rant dan ou lavi, tann mwa bien. Ou pe bien grandi, ou pe bien beni, ou pe bien beni, ou pe bien beni. Boukou de progre pe fer spiritielman, nou pe koze mintnan. Boukou de progre spiritiel ou pe fer. Enn kikenn vinn rant dan ou lavi. Ler li rant dan ou lavi, li amenn enn blokaz. Li dekouraz ou. Li fer ou pans bann kiksoz ki li, set fwa si, ou al met lanpesman dan ou prop lavi. Sa, ou bizin fer boukou atansion. Mem seki dan le minister. Amen. Die donn twa don, talan, minister, benediksion, pe beni to minister, pe grandi. Kone ki dimoun ki to pou donn akse dan sa leker la, dan sa. Amen, amen. Fode pa enn lot kikenn rantre, li azout enn plis pou to minister. Amen. Amen. Fer kouma nou, mo donn enn lide. Fer kouma dir, vwala, nou ena bann lekip ki al fer vizit lopital, tousala. Demin, nou kikenn vini, dir, fer li bien bon. Ou kone, ti frer e ser, si zot al fer vizit dan bann home, bann vie dimoun, zot al dan bann kouvan, zot al bann orfelina, sa pou pli bon ankor pou minister. Sa wi, leker la ouver, ou pran. Parski fer, li pe kontribie dan minister pou lavansman de lev de Die. Amen. Parski dimoun zordi li rize, dir li rize. Rize. Li rize. Ou kapav trouv li, mo dir sa, ou kapav trouv li pe dir, 32 letan pe riye, fer atansion. Li, li pe riye 32 letan, fanga pitan rizom, sa kou la. Mo gete soz ki ti fer, Jakob. E kisannla? So frer, kouma apele? Li'nn vann so drwa enes. Ar ki? Enn bol lanti. Li kone, mama la kone, ti frer la kone, papa la pe beni gran la. Lame papa la finn fini koumans pronons bann benediksion. Li kone zanfan la pou al beni ankor. Servi riz. Mo panse, kan nou get listwar, nou trouve se ladan mama la ki met zepis enn tipe plis. Mama la ki met zepis ladan. Mama la ki kase ranze. Pourtan, so zanfan, so zanfan, Kain, Abel, mem disan, isi, mem disan, mem fami. E kot pou fer konfians aster? Dimoun etranze, ou fer konfians? Dimoun dan so lakaz piez li, akoz enn bol lanti. Degize, met, et cetera, zot konn listwar. Al devan papa la, papa la koze, non, be sa pa mo garson, parski ti pli pwal, et cetera. Papa la aveg, li fer tou so manigans li fer, papa la nek deklar benediksion lor ti garson. Ar ki inn aste frer, Bondie inn anbet li, koze kreol, li kouyonn li avek enn bol lanti. Enn mo dir bann ki bwar lanti, gagn tansion. Sa se dialog. Donk, napa devwal ou leker, napa devwal ou benediksion. Tan kapav anserkle sel ou benediksion dan lapriyer. Zis ou ek ou Bondie ki bizin dan sa benediksion. Amen. Lerla deryer ou, ou bann zanfan, li erit ou benediksion. Vedir lerla, ou benediksion, koup la koumans deborde la. Li desann lor ou, atraver ou, ou zanfan gagne. Atraver ou, ou misie, ou madam gagne. Atraver ou, lafami dan lakaz pe zwir sa benediksion ki ou'nn pey lepri, lesakrifis ou'nn fer la. Amen. Zame napa tap tanbou. Pa tap tanbou al fer piblisite ou benediksion lor sime. Zame pa fer sa erer la. Pa fer sa erer la zame. Boukou kretien kone la. Fini tap tanbou, fini devwal zot sekre. Mo fer sa, fer sa, fer sa, fer sa, fer lot, fer sa, fer sa, fer sa. To res dir mem, me non, li pa fer sa. Ayo, mo ti priye, me laport la ti ouver. Laba, misie ti dir mwa wi. Laba, loan la, labank ti dir mwa wi. Isi, ti pou temwin ti dir mwa wi. Laba, ti fini dir mwa wi. Laba, kinkayri ti fini dir mwa wi. Ala ou konn vole kout non ki koumans rantre. Labank telefone, ler labank telefone, ou get nimero portab, li dir labank sa kouma, li dir, ah, ou konn mo loan. Madam, ou kone, dezole, ou loan pa kapav aprouve. Donk, se Aster kas ki mo ena, ou dir, mo debrouy touzour, letan kinkayri, zis dan ou tour, ou tour pa pe gagn sima. Pa pe gagn feray. Kontrariete, dir kontrariete. Kontrariete. Ki'nn arive, epi tap tanbou. E kan ou tap tanbou, anfet, mo dir, mwa ek frer la, li pe devid so sekre ar mwa, li pe devid so benediksion ar mwa. Pourkwa mo gard sa mo tousel? Ou dir mwa, li res tousel ar mwa. Erezman, nou, nou gard nou vant gro. Si nou gro. Amen, amen, amen. Erezman, ena boukou sekre, li res lamem. Me li pa kapav. So vant plat, li lor bel rezim, pa reste, pa tini. Seki ou'nn dir li, li vomie ek sannla. Sannla dir lot la, lot la dir lot la, lot la dir lot la, finalman, li finn fini vinn enn tam-tam dan lonb. Ladan ena kretien, ena non-kretien, ena payin, ena relizie, ena relizion, ena tou. Sakenn zot leker, zot mantalite, zot lespri pa parey. Ou krwar tou dimoun kontan ou pe beni? Mwa, mo dir ou fran, nwar lor blan. Parfwa kretien mem pa kontan kan enn kretien beni. Mwa, frer Jeram, mo pe dir ou. Touletan ena enn kiksoz pou li dir. Touletan ena enn remark pou li pase. Touletan ena enn ti pinse pou vinn pins ou. Touletan ena enn ti baton pou met dan ou larou. Touletan ena enn parol dekourazman pou donn. Kretien? Aster ou kouma enn gran bet, mo dir bet, mo servi sa mo bet. Enn lot mo, mo dir. Kouma enn gran bet, ah, mo fer sa. Bolom la inn get sa. Bolom la inn al pran sa. Mo fer sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa. Tou seki pou fer, fini debit tou, donn li. Li pran, li ale. Lerla ki tou laport, lobstak lor lobstak arive dan lavi kretien. Ou sekre pou ou sa sekre la. Ou ki pey pri. Parey kouma ou zwenn enn dimoun, sa mo dir, mem nou malad, malad existe. Toultan nou dir, li existe, li la li. Ou zwenn enn lot dimoun ki so lafwa feb, toksike dan negatif, a ki to gagne? Ah, to gagne pou la. La, me sa lekler sa, kardiak sa. Mo tonton, mo boper, mo granper ti gagn la, li zis douler ti koumans la mem. Kouma ti koumans la, ou le krwar dan benn tom sek dan saldebin nou la, hein? Hein, akoz li, se pou ou pa benn ditou. Me si mo malad, mo enn kretien, me mo ena sime sorti, ena sime sorti. Amen. Ena gerizon, ena gerizon. Ena. Mo enn kretien, mo pou fight, mo pou lager, tan kapav lager, mo pou lager pou mo gerizon. Amen. Mintnan, mo al partaz mo problem, mo problem de sante. Mo al partaz sa ek enn dimoun ki so lafwa feb. Me li pou donn mwa parol, pa zis parol dekourazman. Ou dir gagn douler lestoma, antie Vacoas konn gagn malad leker. Ou konpran? Kot problem la ete? Problem la kot ete? Problem la, li viv dan kretien ki pa konn gard sekre. Ala la ou problem. Ala la ou. Konbien koup pe gagn problem koumsa? Telman tro flat zot koup. Pa fim sa, pa manti. To kone, mwa, mo misie koumsa, mo misie koumsa, flate, flate. La, dernye kou, to misie finn anvole, ale. To fini rakont li tou to sekre. To fini rakont li to problem. Tou le sekre de to madam, to fini rakont li. Li anrezistre, li konn tou so sekre, li konn febles, li konn bon, li konn pa bon, li konn tou. Me normal, li pou vinn zwer li, pou li konvink li kelkepar. Ou riske perdi li. Kan ou pe beni ou fwaye, parski Labib inn apel nou bann vreman enn desandan, bann anfan de benediksion. Labib dir nou pou latet e non pa lake. Labib dir dan tou seki nou fer, nou pou reisi. Nou viv dan sa promes Bondie la. Mintnan pou nou viv dan promes Bondie. Kan promes pe akonpli, papa, gard sa promes la sekre. Gard li sekre dan nou lavi. Parfwa mem, mo termine, Die finn revel nou kelke soz. Enn revelasion ki montre ena enn benediksion pou to fami. Li bon kretien koumsa. Kan Die montre enn revelasion, sa si to kone ar ki to al partaz to revelasion. To al partaz to revelasion enn dimoun ki pou siport twa dan lapriyer, pou intersede, pou priye, pou sa revelasion la akonpli divan. Amen. Pa rakont to revelasion ki Die revel twa ek enn dimoun ki pa konpran, ki lafwa feb, ki li negatif, ki rakont, Bondie revel twa sa. Parey kouma Zozef so bann frer. Pourtan, nou, tou sa frer la, nou ete pa revel nou, pourtan revele. Ah, bann la ti manze Zozef sa. Gard sekre. Kan ki travay pe fer dan ou lakaz, deki ou fer lapriyer, deki ou fer travay, ou fini met dan lapriyer, dimann Bondie, Papa, tchoup. Gard to labous ferme. Amen. Priye, konbat, benediksion. Ler to benediksion koumans vinn la, bon la koumans fer. Gard sekre, dir gard sekre. Gard labous ferme. Amen, amen, amen. Kan nou dir an lot mo, manz to benediksion trankil, twa ek to fami dan to lakaz. Amen, amen, amen. Parski to laswer. Amen. E to laswer se kwa? To sakrifis. Amen. To laswer se kwa? To zene ki to'nn fer enn semenn, de semenn, to pa'nn manze. Sa, so fri sa. Amen. Zame napa al devwal to sekre, to lakaz, to benediksion. Samem ki boukou kretien gagn lobstak dan so lavi. Bel, bel bagnol, bel lakaz. So papa enn gran bizoutie. Alor, me ler finn gagn problem, ki arive? Inn aret an plas. Bizoutie. Ala enn bag loto, pa gagn, to gagn bag feray. Al mete feray. Enn ki apel sa kretien, pou pran li pou krol. Kretien lalang long. Pa konn gard sekre. Pou twa sa. Sakenn ena so benediksion pou li dan so fason, dan so manier. Amen. Tou benediksion pa parey. Kiksoz ki mwa mo pe rode, li pa pe rode li. Kiksoz ki li, li pe rode, mwa pe rode mwa. Seki ou pe rode, mwa pe rode mwa. Seki li, li pe rode, lot la pa pe rode. Sakenn pe rod so benediksion pou so fason. Mintnan, kan sakenn pe gagn so benediksion dan so manier, dan so fason, me gard le sekre de benediksion, papa. Pou sa, gard ou sekre, ki personn napa okouran de seki vreman ou pe gagne dan ou lavi. Mo terminn lor la mem, se swar. Parski ena enn kategori, mo redir, ena enn kategori, li, li la selman pou detrir, pou kase, pou anpese, pou dekouraze, pou met dout, pou met rezonnman negatif. Li so plas sa. Parfwa, lediab servi sa dimoun la kouma enn azan. Avoy sa azan la pou vinn kokin ou benediksion. Sa ki dimoun pa reflesi sa. enn avoye pou dekouraz ou. Parski limem li feb dan lafwa, lediab li gagn li. Lediab pe manigans li, pe pil lor li, pe fer li pietinn an plas, li pe pietine. Aster ou pe beni, ou al ouver sa leker la, ou al devwal sa leker la. Be erer kapital sa, papa. Erer kapital sa. Lerla koumsamem, mo akonpagn li mintnan, lerla koumsamem, ou trouve enn kretien, li pe priye, telman lazalouzi dan so leker, li koumans pous sertenn lapriyer de lam pou pa reysi. Pou pa reysi. Mwa, mo konn dimoun, inn fini tir biye vwayaz, pou al vakarne, pou al fer vakans deor. Mo dir ou, ariv enn moman, letan zour pe vini pou li ale, bizin cancel so biye. Li malad. E li gagn malad, dokter pa kone ki malad li gagn, ki meksik pou li. Kan so zour biye finn expire, avion inn ale, landime aster kouma degaze. Ki'nn arive? Pe parti, gran zafer inn dir, e, mo pran avion pou al dan British Airways. Lot zour pou al dan Emirates Airlines. Bel avion la net. Regard, regard ris leker. Pa kone, ha? Pa ignor li, bebet la. Ena plizier mwayin li servi pou atake. Plizier mwayin. Ou kone lediab ki li servi ant so bann dimoun la, li servi zot parol, zot labous. Epit de Zak. Sa mem parol, to kapav met dife, kouma enn baton zalimet, dan karo kann net. Se parol negatif, sa ena enn move bebet, enn move pwisans. Ena vinn dir, "Hein, to fer progre, to'nn reysi. Hein, to'nn reysi, hein, to'nn reysi." Me, ena pou dir, telman zalouzi, kot nou ki la. E, ala pa fer tranzaksion airport. Alor. Me ki pous li pou dir? Pa frer la, atansion. Ki pous li pou dir, e mo krwar li fer tranzaksion ladrog, parski li ti enn bann nef. Ki pous li? Li tourne, li aste enn loto, li aste enn van, li aste enn motosiklet, parey pou li, parey, li aste enn terin, ou le kone kot li gagn kas. Aster ou kouma enn gran bet, mo dir bet, hein? Ou kouma enn gran bet. To kone mo travay, mo gagn tan lapey, mo gagn tan overtime, mo gagn sa, mo gagn sa, mo gagn sa. Kouma enn bet, devwal ou leker, ale, aster ou. San ki ou kone, li pe enn tristes, enn Ou pe beni, ena enn lazwa dan ou leker. Li pa pe beni, ou pe beni, lor ou benediksion ki li'nn gete, enn tristes li rant dan so leker. Li riske tanto napa manze. Parski li napa pe gagn so traka, li pe gagn ou traka. Parfwa, ena sertin kretien, sa nou dir pa ouver leker brit. Touletan li vini, li ena problem, enn tabisman problem li ena. Touletan li rakont problem, rakonte, rakonte. La, enn kou, li pran tou so problem, li met lor ou latet, li ale, li pe dormi, ou trwa tabisman problem. Lerla, finalman, dousman, dousman, ou osi koumans vinn enn dimoun de problem, ou osi koumans rakont problem aster. Li transmet sa avek ou. Donk, se swar, nou ki sa lor zot leker. Amen. Ki ou pe fer, ki ou pa pe fer, gard li sekre. Amen. Kan pena manze dan lakaz, dimoun kone? Atann zot? Ou vwazin kone? Eski ou fer bann la kone pena manze kot ou? Seki ou ena, ou manze. Dilo, diri, ou pe manze, dipin, ou met dan tranpe dan dite, ou pe bwar, ou pe al dormi. Personn pa kone ki bizin donn ou enn bouse manze la. Personn pa kone bizin donn enn rasion donn ou la. Personn pa kone bizin donn lamone pou pey zanfan so lekol, so transpor. La, personn pa kone la. Me kifer kan ou pe beni, ki dimoun bizin kone ou pe beni? Kifer? Sof ki, mo vinn la, mo termine, sof ki, kan ou pe beni, ou anvi fer tou dimoun kone ou pe beni, ou anvi, swa ki ou anvi fer zot zalou, fer mal. La, ena enn danze. Si ou pe beni, ou kalkil pou dir lot, lot, zis pou fer so zalou fer mal. La, ena danze pou ou. Me si ou pe fer li an sekre, ou pe ankadre ou benediksion, la, ena lot kiksoz. Bien gard sekre. Gard sekre. Bien gard sekre. Pa perdi ou benediksion. Amen, amen. Mem demin, mo termine, demin, enn fami, mo ena zanfan, fami vinn get zanfan pou marye, vinn dimann lame, gard sekre. Bien gard sekre. Amen, amen, amen. Ou priye, met dan lapriyer. Amen. Ou apel bann lom de Dieu. Amen. Lom de Dieu ki pran ou swin, ki kontan ou boner. Ki kontan ou boner. Sa ou pou atann avek lom de Dieu. Lom de Dieu konsey ou, priye pou ou, ankouraz ou, donn ou konsey kouma pou al delavan avek sa demars ki pou koumans opere la. Me ou pa al rakont enn lot dimoun ki kiksoz pe vinn dan ou lakaz, entel pe vini, zot, ena sa, ena sa. Pa fer sa erer la, arete, dir arete. Arete. Tiombo, tiombo. Arete. Al fer seki inn ansegn zot zordi. Al ankadre zot benediksion. Get zot benediksion kouma miltipliye lor miltipliye. Amen, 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 amen. Al gete kouma laport ouver lor laport, li ouver, li ale mem. Enn laport ouver, deziem laport, deziem ouver, trwaziem laport, trwaziem pou ouver, katriem laport li pou ouver. Pa ou pou al ouver sa. Sa benediksion la mem pou traverse, li pou kanalize, li pou ouver tou sa laport ferme la. Amen. Ler nou dir, Satan, lediab, to'nn ferm enn laport, set laport pa resi ouver. Amen, amen, amen. Sa enn laport ki ouver dan to lavi la, sa enn laport la, li al ouver lot laport, lot laport. Par exanp, presion delo, li traverse, li eklat laport la, li ouver. Amen. Sa ki apel benediksion. Al fer lexperyans. Sa nou pa rant.